Good morning, viewers khan. Aji la news shuru kuribo. Phek District te 76 year old retired Armed Branch Sub Inspector ABSI Kuripra Vesu kuina tai pra 5 sal maiki ekjon opor bia kam kuri dia pra ja kali the Special Judge Phek Muzivilo T There pra tai ke 20 sal karne jail kuri dishe koi ase. Etu hadsa toh hoile July 28, 2021 laga sal te hoishe. Etu te victim la family khan pra August 1st, 2021 laga din te accused la opor, accused Vesu laga opor te FIR toh file kuri kena thakishe koi ase. Judge pra koishe ki accused pra etu bacha la opor ena bia kam kura toh hoile ekdam maaf kuribole naparibole laga kam toh kuri kena ase koi ase. Etu mane bacha la opor te bishi bia pra treat kuri kena ase koi ase. Aru enia bia kam kura opor khan ke toh eku maaf saaf nokuribo koi ase. Etu karne judge pra accused ke 20 sal jail kuri dia la opor te accused ke aru bi fine bi terabole janai dishe. Court pra state government ke bi victim compensation scheme laga under pra rupees 4 lakhs victim ke dibole janai dishe. The Department of Expenditure, Ministry of Finance khan pra ja kali post devolution revenue deficit grant laga six monthly installment rupees 7,181.42 crores 14 states nimite release kura te ami khan laga state Nagaland te hoile rupees 377.50 crore paishe koina khobor kura apni khan ke janai di ase. Meghalaya Ri Bhoi District te ambulance aro gari khan napa pra 36 year old pregnant maiki ekjon ke bosti manu khan pra 5 kilometer tak bamboo te pra bukhi kena hospital te loi jaishe koi ase. Etia etu maiki toh hoile healthy maiki bacha paishe koina khobor kurishe. Etu pregnant maiki ke bukhi kena jai thaka time te tai toh hoile high blood pressure aro labour pain te thakishe koi ase. Hoile bi bosti manu khan laga modot pra tai hospital te time hin pra phunchibole parishe koina officials khan pra enika janaishe. Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio pra State Level Teachers Day celebration laga din khota kure time te tai pra DOSE, Department of School Education khan ke koishe koi ase ki government teachers khan kun proxy system cholai ase, kun proxy teachers enia cholai ase, etu khan ke dhuri kena tai khan opor strict action lobole koi ase. Rio koi ase ki state te teachers khan laga attendance bhal kuribo karne aro enia proxy system cholai thaka khan rukhabo karne teachers attendance monitoring system koina etu launch kuribole ase koi ase. Aro tai biswas ase koi ase ki etu system launch kura piche te ami khan la state te proxy system chuli thaka toh hoile etu khan khotom kuri dibo koi ase aro teachers khan la attendance bia thaka bi bhal kuri dibo koina Rio pra enia khobor kura apni khan ke janai di ase. Tate etu proxy teachers la mamla opor te Nagaland Advisor for School Education and State Council for Educational Research and Training, KT Sukhalu pra bi ja kali koishe ki state government toh etu proxy teachers rakhe la system toh khotom kuri dibole thik pra sai di ase koi ase. Aru etu opor tai pra enika proxy teachers rakhe thaka khan ke bi resign kuri dibole koi ase. Tai pra koi ase ki Nagaland te government schools laga teachers bishi pra classroom tak bi sal sal nedikhi kena proxy teachers khan rakhi kena enia aram pra poisa tu khai ase koi ase. Etu teachers khan tu tai khan laga bia adat ekla dikha laga nohoi kena students khan laga future bi barbad kuri di ase koi ase. To etu karne, to etu khan rukhabo karne tai pra sob district la deputy commissioner ke time to time schools khan te visit kuri kena checking khan kuri kena enia proxy teachers khan rakhe la durole parishe koile etu khan opor action lobole enia janai dishe. Assam Dibrugarh district te Monday rati te chor manu khan pra duita ATM machine bongai kena kam se kam 45.31 lakhs crore chor kurishe koi ase. Police report hisab te accused khan pra enika chor kuri loa piche te evidence khan mutai dibo nimite etu ATM machine tu, etu ATM machine duita bi julai dishe koi ase. Etia tak police khan pra kun ke bi dhuribole para nai koi ase. Hoile bi tai khan pra koa hisab te etu chor kura gang khan tu hoile alag states laga hobo koina enia tai khan suspect kuri ase koina khobor kura apni khan ke janai di ase. National Crime Records Bureau, NCRB khan laga latest report hisab te ami khan laga state te 2021 laga sal te total atta crimes senior citizens 60 sal opor manu khan logote crime tu hoishe koi ase. 2019 laga sal te total 16 cases report kurishe koi ase, aru 2020 sal te 11 cases report kuri kena ase koi ase. Aru senior citizens khan la opor chor hua tu bishi ase koa ase. Total five cases report kurishe koa ase. Etu te ekta kidnapping, ekta abduction, ekta fraud aru alag duita tu hoile IPC crime te register kuri kena ase koina ena khobor kura apni khan ke janai di ase. Eastern Nagaland People's Organization, ENPO khan pra separate state Frontier Nagaland mang kuri thaka opor napa tak tahan tu hoile 2023 election te contest nokuro koina thaka te ja kali Chief Minister Neiphiu Rio pra etu mamla opor kotha kurishe. Etu te tai koishe ki government laga side phale pra tu ki kuribole thakishe etu kuri dishe koa ase. State government pra tu recommendation tu center khan ke pathai dishe koa ase. Tai la part pra tu hoishe koa ase. Etu karne etia etu matter tu hoile Government of India aru ENPO khan laga mojo te hoishe koina State Chief Minister Neiphiu Rio pra eneka janaishe. Maharashtra la Kolhapur district te ekta patient doctor logote kotha kuri thaka samay achanak pra heart attack hoi kena muribole hoi thaka tu doctor pra jaldi kuri kena etu patient laga jan tu bachai dishe koi ase. Aji laga khobor tu iman he thakishe, aru video khushi paishe koile tu like aru share kuri kena janai ase. Thank you.